Bílastæðaskortur við Landspítalann mjög íþyngjandi fyrir sjúklinga. Þetta segir framkvæmdastjóri Krabbameinsfélagsins. Talsverð röskun hefur verið vegna framkvæmda við gömlu hringbraut. Stjórnarflokkarnir gengu á bak orða sinna þegar Jón Gunnarsson var kjörinn formaður umhverfis- og samgöngunefndar Alþingis. Þetta segir í yfirlýsingu fjögurra stjórnarandstöðuflokka. Stjórnarþingmaður segir málið dapurlegt. Íbúar á landsbyggðinni fá innanlandsflug niðurgreitt frá og með næsta ári. Samkvæmt nýsamþykktri samgönguáætlun. Litlu fé er varið til flugvallaframkvæmda þrátt fyrir brýna nauðsyn. Borgarráð hefur samþykkt að leggja niður skrifstofu eigna og atvinnuþróunar sem hlaut mikla gagnrýni í braggamálinu. Innkaupa og framkvæmdaráð hefur nú eftirlit með framkvæmdum borgarinnar. Önnur ríki geta ekki leyst vandann í Venezuela. Þjóðin þarf að gera það sjálf. Þetta voru skilaboð Evrópusambandsins í dag í upphafi sáttafundar. Stjórnvöld neita að hleypa matar- og lyfjasendingum inn í landið. Gott kvöld. Framkvæmdastjóri Krabbameinsfélagsins segir að bílastæðaskortur við Landspítalann sé mjög íþyngjandi fyrir sjúklinga sem þurfi ýmist að ganga langan veg eða verja tugþúsundum í bílastæðagjöld, fjölga á gjaldskyldum stæðum við spítalann. Framkvæmdirnar hérna við gömlu hringbraut hafa valdið nokkurri röskun og óþægindum, en starfsfólk spítalans, sjúklingar og aðstandendur segja ómögulegt að finna stæði við spítalann. Sjúklingar þurfa að ganga langar vegalengdir og aðkoman sé óviðunandi. Fjöldi bílastæða hefur verið fjarlægður vegna framkvæmdanna og færðir fjær spítalanum. Þá má gera ráð fyrir frekari röskun á morgun þar hluti gömlu hringbrautar verður lokað. Framkvæmdastjóri Krabbameinsfélagsins segir að staðan sé mjög íþyngjandi fyrir sjúklinga og aðstandendur. Þessum ábendingum hefur verið að fjölga og það er alveg ljóst og eins og sést hér að þá eru öll bílastæði full. Vandamálið eru nú tvíþætt, annars vegar bara vantar bílastæði hreinlega sem að getur verið mjög íþyngjandi bæði fyrir sjúklinga og aðstandendur. Margir náttúrulega þurfa að leggja í mikinn kostnað því að þeir treysta sér hreinlega ekki til þess að vera á bíl og taka leigubíl fram og tilbaka í meðferð sem að fylgir auðvitað mjög mikill kostnaður. Þetta er alveg rétt að ástandið er ekki gott hjá okkur núna meðan að framkvæmdar eru sem næst spítalanum. En við erum svona að grípa til ráðstafana til þess að auka stæði sem er ætluð sjúklingum að aðstandendum. Þegar hefur verið bætt við stæðum við BSI og nú er verið að bæta við stæðinu við Læknagarð. Þá á að tvöfalda fjölda gjaldskyldra stæða nálægt spítalanum sem hugsuð eru fyrir sjúklinga og aðstandendur. Starfsfólk leggi frekar í stæði fjær spítalanum þar sem ekki er gjaldskylda. Þá stendur til að bæta við stæðum á austurhluta lóðarinnar við Eiríksgötu sem sérstaklega verða fyrir sjúklinga. Halla mótmælir hins vegar áformum frekari gjaldskyldu við spítalann. Við erum með konkrétt dæmi sjúklinga sem hafa þurft að leggja út 20.000 í bílastæðagjöld á nokkrum mánuðum. Og þetta er algjörlega ótækt, finnst okkur. Frá og með morgundeginum verið gömlu hringbraut lokað að hluta vegna jarðvegsframkvæmda við nýjan meðferðarkjarna. Framkvæmdirnar hafa ekki áhrif á stæðafjölda en töluver áhrif á þá sem koma á spítalann með strætó. Strætófarþegar þurfa nú að fara út hjá BSI og ganga í það bil 10 mínútur að spítalanum. Það er vegna þess að framkvæmdir á svæðinu hafa tafið sérakrein fyrir strætó sem átti að vera tilbúin þegar gömlu hringbraut er lokað. Tvennt er í haldi fyrir fíknefnasmygl, einkum frá Spáni til Íslands. Yfirlögregluþjónn segir nýtt að Reykjavíkurflugvöllur sé notaður til að koma efnum til landsins. Burðardýr fluttu efnin meðal annars frá Færeyjum. Lögreglan skoðar 7 tengd smyglmál sem teygja anga sína til ársins 2017. Karl og kona á miðjum aldri er í haldi. Þau voru úrskurðuð við 2 vegna gæsluvarðhald á föstudag. Yfirlögregluþjónn hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu segir að þau séu erlendir ríkisborgarar sem hafi dvalið mikið hér á landi. Þetta er kannski birtingamynd sem er að mörgu leiti svolítið ný að því leiti að Reykjavíkurflugvöllur er notaður. Það er ein leiðin til þess að koma efnum inn og þetta er talsvert magna af burðardýrum. Fólk er að koma inn með okkar mati kannski frekar svona lítið í einu. Þetta er svona 300-400 grömm af efnum hvert sinn sem er bara innan klæða. Hvernig er Reykjavíkurflugvöllur notaður? Reykjavíkurflugvöllur er þá notaður raunverulega tengt flugi frá Færeyjum. En það eru burðardýr sem eru send með ýmsum hætti til landsins.
bæði gegnum Keflavíkurflugvöll sem mest og síðan eins í gegnum Reykjavíkurflugvöll. Tveir til viðbótar voru handteknir fyrir helgi en var sleppt úr haldi eftir skýrslutöku. Alls hefur verið lagt hald á 3 kíló af kókaíni en rannsókn lögreglu snýr einnig að peningaþvætti. Við rannsökum orðið alltaf þessi mál byggt á því hvort að sé hvort við sjáum peningaþvættin í þessu við hérna erum meðal annars að skoða það. En það hafa engar aðgerðir tengt í verið gerðar ennþá. Hafa þau gefið eitthvað upp við yfirheyrslur? Það bara tiltölulega á byrjunarstigi þannig að við höfum ekki greint neitt frá því. En þú telur að það verði ekki fleiri aðgerðir eða handtökur? Það hefur ekkert verið ákveðið það allavega. Fulltrúar ASÍ fóru í dag ásamt lögreglu að kanna aðstæður rúmenskra verkamanna sem starfa hjá íslenskri starfsmannaleigu. Aðstoðar framkvæmdastjóri ASÍ segir að aðstæður þeirra séu ekki mönnum bjóðandi. Þeir sem kaupi þjónustu á starfsmannaleigum beri ábyrgð ef starfsfólk hlunnfarið laun og önnur kjör og gætu því þurft að greiða tvöfalt þegar upp staðið. Í þessu húsi í Kópavogi búa tugir starfsmanna verktakaleigu, flestir þeirra rúmennar. Aðstæður eru hreint út sagt ömurlegar. Þeir þurfa margir að deila herbergi, alltaf 10 saman. Húsaleigan 50.000 krónur á mánuði dregin af launum þeirra, sem eru, miðað við það sem þeir segja sjálfir, undir lágmarkstaxta. Þeir eru working 220 or per month. My salary from them is only 38.000 krónas in 2 weeks. Það fær Grigori í vasan eftir að búið er að draga af honum húsaleigu. Þetta er náttúrulega ekki mannabústaðir eins og við höfum öll séð og ekki nokkrum aðila bjóðandi. Hvað þá síðan að greiða fyrir þetta þessa okurleigu sem að þarna að ræða? Eftir að þeir sögðu upp störfum hjá starfsmannaleigunum að þeirra sögn vegna vangoldinna launa hafi þeim verið sagt að þeir þyrtu að yfirgefa húsnæðið án tafar. No have money for food, no have money for petrol, no have money for nothing. I have daughter. I'm coming here for help my family, but sorry. Þeir hafi því leitað til stéttarfélagsins eftir hjálp. Þessir verkamenn sem að hér búa hafa verið í sambandi við okkur og fjölmiðla. Þar sem að það er eiginlega þeirra allir vegir eru lokaðir, þeir eru bara orðnir blankir, þeir hafa ekki vinnu, þeir hefur ekki verið borgur laun og síðan núna verið að hóta þeim að henda þeim út úr húsnæðinu, bara út á guð og gattinn. Efling er þegar byrjuð að vinna í þeirra launamálum og þá launakröfum. Við höfum haft samband við vinnumálastofnun vegna þess sem að lítur á vinnumálastofnun og hvort að þá pappírar og annað sigilagi. Við höfum haft sambandi við lögregluna og óska eftir því að hún svona fylgist með því sem hér er að gera. Og við höfum haft samband við það teymi velferðarráðuneytisins sem á að halda utan þá einstaklinga sem að lenda í þessari stöðu sem að þessir verkamenn eru í. Hver er ábyrgð þeirra sem kaupa þjónustu starfsmannaleigu? Já, nú erum við komin með breytingar á lögum starfsmannaleigu, þannig að þau notendafyrirtæki sem þessi starfsmenn hafa starfað hjá, þau kunna þá að lenda í því að þurfa að standa skil á launum og öðrum greiðslum til þeirra. Bergþór Ólafsson vék í morgun sem formaður umhverfis- og samgöngunefndar Alþingis. Fulltrúar stjórnarandstöðunnar segja það mikil vonbrigði að formannssætið sé komið til stjórnarflokkana. Jón Gunnarsson, þingmaður Sjálfstæðisflokksins, var kjörinn formaður umhverfis- og samgöngunefndar Alþingis á fundi nefndarinnar í morgun. Upplausn hefur ríkt í nefndinni frá því að Bergþór Ólafsson, fráfarandi formaður, settist aftur á þing eftir klausturmálið. Þær Helga Vala Helgadóttir, þingmaður Samfylkingarinnar, Hanna Katrín Friðriksson, þingmaður Viðreisnar og Rósa Björk Brynjólfsdóttir, þingmaður VG, greiddu atkvæði gegn tillögunni og lögðu til að Hanna Katrín yrði formaður. Bergþór Ólafsson, fráfarandi formaður og Karl Gauti Hjaltason, sem er utan þingflokka, greiddu hins vegar atkvæði með Jóni. Mér finnst dapurlegt að þegar búið er að tala það að þessi formennska eigi að vera í höndum minnihlutans á þinginu og þá er búið að semja það. Meiri hlutin kýs að hunsa tillögur minnihlutans og það þykir mér miður. Jón segir að nauðsynlegt hafi verið að koma á starfsfriði í nefndinni.
Meirihlutinn sé tilbúinn til að endurskoða sína niðurstöðu nái minnihlutinn saman um aðra tillögu. Þetta var nú sannarlega vissulega ég sem lagði fram þessa tillögu þannig að það liggur í hlutarins eðli að mér líst vel á þessa lausn mála og það kannski sem kom mest á óvart á þessum fundi var að þegar allt kemur til alls þá var mögulega aldrei friður í boði innan stjórnarandstöðunnar. Auðvitað vonaði maður í lengstu lög. Stjórnarflokkarnir myndu heiðra það samkomulag sem var fest í upphafi þings á milli stjórnarflokkanna og stjórnarandstöðuflokkanna. Það hvernig stjórnarandstöðuflokkarnir ráða sínum málum er síðan þeirra mál og ég þarf ekki að rekja það hér hver ástæðan er fyrir því að Bergþór Ólafsson nýtur ekki trausts að minnsta kosti okkar í stjórnarandstöðuflokkunum. Eftir hádegi í dag sendu Samfylkingin, Píratar, Viðreisn og Flokkur fólksins frá sér sameiginlega yfirlýsingu þar sem miklum vonbrigðum var lýst með niðurstöðuna. Stjórnarflokkarnir hafi nýtt sér þær fordæmalausu aðstæður sem uppi séu og varði virðingu Alþingis og störf til að ganga á bak orða sinna varandi samkomulag við stjórnarandstöðuna skiptingu formennsku í nefndum. Og eins og Hanna Katrín kom inn á þá er Sjálfstæðisflokkurinn núna með fjórar nefndir, Vinstri græn með eina og Framsókn eina, þá sér maður hver ræður ríkjum í ríkisstjórninni. Það er alveg ljóst. Stefnt er að niðurgreiðslu innanlandsflugs frá og með byrjun næsta árs. Fjármagn hefur ekki verið tryggt til uppbyggingarflugvalla en vonast er til að nýtt þjónustugjald hraði framkvæmdum. Samgönguáætlun var samþykkt í dag. Starfshópur samgönguráðherra lagði nýverið til að niðurgreiða flugfarmiða þeirra helming sem búa í minnst 200-300 km fjarlægð frá höfuðborginni, alltaf 8 ferðir á mann á ári. Meiri hluti umhverfis og samgöngunefndar gerði breytingar á samgönguáætlun sem voru samþykktar á Alþingi í dag. Þær fela meðal annars í sér að niðurgreiðslan hefjist í byrjun 2020. Takk. En hvers vegna er þetta talið nauðsynlegt? Ef ég ætla að fljúga frá Akureyri til Reykjavíkur miðja næstu viku, til dæmis að sækja þjónustu sem er ekki í boði hér, þá geti valið flugfargjöld á bilinu 17 til 25.000 krónur. Ef ég fer til Húsavíkur og flýg suður með flugfélaginu Erni, þá geti fengið farið á 20.000 ef ég heppin, en annars almennt fargjöld á 27.000 krónur. Út af vinnu þá þarf ég að fara reglulega á milli og svo stundum vegna fjölskylduaðstæðna. Hvernig finnst þér verðið? Persónulega allt of dýrt. Heldurðu myndi nýta þér flugið meira ef það væri ódýrara? Já, og sérstaklega ég býr í Reykjavík og fjölskyldu fyrir austan. Já, ég myndi fara miklu, miklu oftar. Nýtir þú innanlandsflug? Nei. Af hverju ekki? Það er bara alltaf dýrt. Ef maður þarf að nota bíl í Reykjavík þá bara hentur að taka bílinn bara alla leið. Og það er heldur ekki ókeypis að fljúga til Vestmannaeyja, en hingað er flogið tvisvar sinnum á dag og fullt verð fyrir aðra leið er 19.100 krónur. Er þetta boðlegt? Nei, ekki ef að flugið á að vera almenningssamgöngur og sem hluti af grunnsamgöngukerfinu okkar, þá er þetta verið náttúrulega alltaf hátt og ég fagna því að það að fara standa að niðurgreiðslum á flugi, þannig að almenningur geti nýtt sér þær. Hins vegar veldur það mér ákveðnum áhyggjum að það virðist vera að hugsa að þetta sé bara í aðra áttina. Þeir sem er í Reykjavík að þeir eiga ekki að geta komist út á land og þá er ég að hugsa til dæmis afar og ömmur eða frænkur og frænkur og allt það og ég held að menn þurfa að útfæra þetta eitthvað betur. En til að efla flugsamgöngur þarf aðstaðan að vera í lagi. Á Egilsstaðaflugvelli voru brautarmenn önnum kafnir í dag við að hreinsa, jafnvel þó margir klukkutímar væru í næstu vél. Völlurinn þarf alltaf að vera tilbúinn sem varavöllur. Skýrt hefur komið fram að brýnt sé að bæta flugvellina á Akureyri, Egilsstöðum og í Reykjavík til að þeir geti betur þjónað því hlutverki. Hér á Egilsstaðaflugvelli þarf að leggja nýtt slitlag fyrir 900 milljónir en fjármagn til þess er ekki áætlað fyrir en 2022 og 2023. Einnig hefur verið rætt nauðsyn þess að stækka flughlöð og leggja akstursbrautum eða framflugbrautum bæði hér og á Akureyri. Þetta er nauðsynlegt til að hægt sé að taka hraðar á móti vélum ef aðrir flugvellir lokast. Í samgönguáætlun er ekki fjármagn ætlað í slíkar framkvæmdir, en líkt og með vegakerfið er lagt til að auka gjaldtöku til að standa undir hraðari uppbyggingu. Sérstök þjónustugjöld yrðu lögð á alla notendur frá næstu áramótum, líka þá sem aðeins skrá vellina sem varavelli. Svo eru það allir hinir flugvellinir þar sem er áætlunarflug. Meiri hluti samgöngunefndar lagði til að minni flugvélum í millilandaflugi verði veitt heimild til að lenda á Höfn í Hornafirði í Vestmannaeyjum og hér á Ísafirði. Lega flugvallarins og útbúnaður á það þó til að gera flugið hingað vestur mjög óáreiðanlegt. Þannig að það er margt sem að væri hægt kannski að skoða til að bæta í rauninni innanlandsþáttinn. En auðvitað náttúrulega er frábært að sjá að það hefur verið að setja þennan flugvöll eitthvað starf á kortið og við séum að horfa til uppbyggingar en við hefum viljað hafa áherslurnar á grunninn áður við byggjum hana.
Já, bæjarstjórinn á Ísafirði vill leggja áherslu á grunninn. Hér á Akureyri hins vegar hefur verið áherslan á uppbyggingu flugvallarins til hann geti sinnt betur hlutverki sínu og tekið á móti millilandaflugi, en það ekki gert ráð fyrir því í þessari ný samþykktu samgönguáætlun. Hjá mér Hilda Jana Gísladóttir, formaður Eyþings Samband sveitarfélaga í Eyjafirði og Þingeyjarsýslum. Eru þetta ekki vonbrigði? Auðvitað er þetta gríðarleg vonbrigði. Við höfum lagt ríka áherslu á það að það verði til fjármunir til uppbyggingar Akureyrarflugvallar og teljum það samræmast bæði byggðasjónarmið ríkisvaldsins sem og því að dreifa ferðamönnum landið. Hins vegar þá erum við samt ennþá vongóð vegna þess að það vinna í gangi við eigendastefnu Isavia og þá uppbyggingu varaflugvallarna á Akureyri og Egilsstöðum og við erum ennþá að krossa fingur að þar sé góðra frétta að vænta en við erum helst til óþolumóð. Við verum að það fara að gerast. Stjórnvöld eru búin að marka þessa skýru stefnu að það er unnið að útfærslu og á að byrja helst að niðurgreiða innanlandsflug fyrir íbúa landsbyggðinni í byrjun næsta árs. Já, við brugum því. Ég held að við fögnum því, eða held það ekki, ég veit við höfum rætt að við fögnum því alveg eindregið og teljum jafnvel að það sé hægt að ganga svo langt að segja að þarna gæti verið að ræða eina mikilvægustu einstöku byggða aðgerð sem hefur farið í á seinni árum. Þetta skiptir svakalegu máli og þetta gleður okkur alveg ótrúlega mikið að þetta sé gert. Hins vegar söknuðu þess alveg óbúslega mikið að ekki sé hugsa til almenningssamganga líka heildstætt þar að segja að flug og ferjur og strætó sé samtengt í eitt almenningssamgangu kerfi í landinu með heildstæðum hætti og settir peningar í það. Einmitt, myndirðu vilja að eins og Elías Pétursson í Langanesbyggð sagði að þetta myndi gildi í báðar áttir líka í heimi hér að? Ég held að sé nefnilega ýmsar útfærslu sem hægt að fara í en ég held aðalatriði núna sé bara að fara í þetta og halda svo áfram útfærslur. Einmitt það, Hilda Jana, takk hérlega fyrir þetta. Við segjum svo lokið hérna frá Akureyrarflugvelli. Takk fyrir það, Jón Þór. Og þá erum við til útlanda. Það er ekki hlutverk utanaðkomandi aðila að leysa vandann í Venezuela, heldur þjóðarinnar. Þetta voru skilaboð Evrópusambandsins í upphafi sáttafunda deiluna í Montevideo, höfuðborg Úrugvæ, í dag. Það ekki auðvelt verkefni sem leiðtogar fimm ríkja Rómönsku Ameríku og átta ríkja Evrópusambandsins hafa tekist á hendur. Að leita friðsamlegrar lausnar á deilunni Venezuela í gegnum samningaviðræður. Nicolás Maduro, forseti landsins, hefur hafnað kröfu Evrópusambandsins kosningar en til í að koma á fundin. Og Juan Guaidó, leiðtogi stjórnarandstöðunnar, krefst kosninga en neitar að koma á fundin og tala við Maduro. Utanríkismálastjóri Evrópusambandsins ávarpaði fundin í dag og sagði deginum ljósara að það væri ekki hlutverk utanaðkomandi afla að leysa deiluna. El objetivo de este grupo no es imponer procesos o soluciones a los venezolanos. Está claro que la solución a esta crisis debe provenir del pueblo de Venezuela. María Carolina Osorio, sem læknir frá Venezuela, greindi frá því í fréttum í gær að nær engin krabbameinslif eða lif gegn sykursýki væru fáanleg lengur í landinu. Amynda Villamizar þjáist af sykursýki. Vegna skorts á insulíni hefur þurft að taka af henni hægri fótinn og tær af þeim vinstri. Esta mañana escuché que estaban en Cúcuta ya la ayuda humanitaria. Ojalá Dios sino que la recibamos, porque esto es una crisis muy, muy fuerte, por lo menos para nosotros los enfermos. Cuando no tenemos la medicina, estamos esperando la muerte. Bandaríkin hafa reynt að senda hjálpargögn, mat og lyf inn í landið, en herinn hefur stöðvað slíkar sendingar á landamærunum. Sameinuðu þjóðirnar hafa goldið varhug við þessum sendingum og talsmaður þeirra segir að hjálpargögn megi ekki nota í pólitísku skyni. Á landamærunum voru nokkrir mótmælendur sem báðu verðina að hleypa vistunum í gegn og enn fleiri fóru fótgangandi yfir landamærin til Kólumbíu til þess að reyna að afla helstu nauðsynja. Leggja á niður skrifstofu eigna og atvinnuþróunar sem hlaut mikla gagnrýni í braggamálinu svokallega. Borgarráð Reykjavíkur kynnti í dag breytingar á stjórnsýslu borgarinnar. Leggja á niður fjórar skrifstofur en í staðinn setja upp þrjú kjarnasvið. Svið þjónustu og nýsköpunar, svið mannauðs og starfsumhverfis og svið fjármála og áhættustýringar. Forseti borgarstjórnar segir að þetta sé til að auka traust. Það verður stór auka eftirlit og framfylgd regluverks í borginni. Það var að leggja niður fjórar skrifstofur, þar á meðal skrifstofu eigna og atvinnuþróunar. Er það vegna braggamálsins?
Það spilar auðvitað inn í braggamálið að skýrsla innri endurskoðanir um það mál fór auðvitað inn í þessa vinnu þannig að það getur verið tengt við það með einhverjum hætti. Það líka bara talið fara vel á því að skilja betur á milli eftirlits og framkvæmda í borginni til þess að tryggja hverju krónu sé vel varð. Þetta ákveðið viðbragð við braggamálinu sjálfsögðu. Hún lögð niður að því leitinu til að við teljum ekki þörf fyrir hana í þessari mynd sem hún í dag. Klárlega kom mikil gagnrýni á þá skrifstofu í braggaskýrslunni. Við tókum það gild. Við erum svolítið að taka þá skrifstofu og færa hlutverkin annað. Við erum að leggja til nýtt ráð sem heitir innkaupa og framkvæmdaráð sem kemur til með að hafa eftirlit yfir öllum framkvæmdu borgarinnar á svona mánaðar status og fylgjast þá með innkaupum, með framkvæmd, hvort allt standist áætlun, hvort það séu samningar og öll þessi stóru atriði sem að við þekkjum vel til svo braggaskýrslunni. Minnihlutinn fagnar því að auka í eftirlit en nýta hefði mátt tækifærið til að hagra það. Þetta já hlýtur að vera afleiðing af braggamálinu og því ber að fagna að gera þetta skýrara, einfaldara og gegnsærra til þess að svona gæluverkefni fá ekki þrifist í borginni til framtíðar. Frostið og snjórinn í höfuðborginni eru vel við hæfi á vetrarhátíð sem verður haldin í öllum sex sveitarfélögum höfuðborgarsvæðisins helgina. Guðrún Sóley Gestsdóttir er við Hallgrímskirkju þar sem hátíðin verður sett í kvöld. Já, það rétt María sem kuldinn bítur svolítið hérna í miðbæ Reykjavíkur og það við hæfi, rétt eins og hún efnir, vetrarhátíð verður sett hér á eftir og stendur fram á sunnudag og undir hennar formerkjum er blásið til bæði safnanætur og sundlaugarnætur. Það eru ýmsir listviðburðir í bæði sundlaugum borgarinnar og nágrannsveitarfélögum sem á listasöfnunum. Hér verða myndlistasýningar, tónleikar, markaðir, námskeið, fyrirlestrar, allt hvað eina þannig að ég held að flestir borgarbúar ætti að finna eitthvað við sitt hæfi. Og það er ýmislegt gert til að auðvelda fólki í ferðalögin milli sýningarstaða, bæði búið marka gönguleið hér í miðborginni milli sýningarstaða, auk sem að sérstakur safnastrætó og gengur frítt milli listasafnana hér í höfuðborginni. Og fínasta veðurspá fyrir helgina, ekki nema þetta eins stigs frost sem að reyndar sekkur niður í 10-11 mínusti á sunnudag, en það er ekkit nýtt að Íslendingar þurfa að berjast í gegnum smá frost og kulda til að sækja sér menningu, heldur það enginn trufla sig. En nánari dagskrá má kynna sér á vef hátíðarinnar vetrarhátíð.is og við munum fjalla þetta með nákvæmari hætti í menningunni hér á eftir Kastljósi. Takk fyrir það, Guðrún Sóley Gestsdóttir á Skólavörðuholti. Og þá að veðrinu, en það bætir í norðaustanáttina á landinu til morguns. Verður víða strekkingur eða allhvass vindur en jafnvel hvassara staðbundið á stöðum eins og Kjalarnesi og í Suðursveit. Éljagangur eða snjókoma fyrir norðan en bjart veður syðra. Það verður sem sagt kalt næstu daga. En hvað segir þú Einar, þið ætlaði að bjóða upp á fótbolta í Kastljósinu í kvöld? Já, svona með einu með öðrum hætti. Við hérna ætlum að fá til okkar Guðna Bergsson, formann KSÍ og líka Geir Þorsteinsson, fyrrverandi formann sem er að bjóða sig fram aftur núna á ársþinginu sem að verður helgina. Og við ætlum bara að fara aðeins yfir það, hverjar eru áherslur þessara frambjóðenda og af hverju er Geir að snúa aftur? Missum ekki því, takk fyrir það. En þá skulum við renna yfir það helsta sem verður í íþróttafréttum kvöldsins, en það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem er umsjónarmaður þeirra. Nafntogaðar landsliðskonur í fótbolta hafa stigið fram og blanda sér í formannslag KSÍ með því að lýsa yfir stuðningi við Guðna Bergsson og hnýta leið í Geir Þorsteinsson. Manchester City komst á toppinn í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta með sigri á Everton í gærkvöld og við sjáum flott tilþrif frá heimsmeistaramótinu í skíðafimi. Þetta var fleira í íþróttum hér á eftir. Og það var helst í þessum fréttatíma að bílastæðaskortur við Landspítalans er mjög íþyngjandi fyrir sjúklinga. Þetta segir framkvæmdastjóri Krabbameinsfélagsins. Talsverð röskun hefur verið vegna framkvæmda við gömlu hringbraut. Stjórnarflokkarnir gengu að bak orða sinna þegar Jón Gunnarsson var kjörinn formaður umhverfis og samgöngunefndar Alþingis. Þetta segir í yfirlýsingu fjögurra stjórnarandstöðuflokka. Stjórnarþingmaður segir málið dapurlegt. Íbúar á landsbyggðinni fá innanlandsflug niðurgreitt frá og með næsta ári, samkvæmt nýsamþykktri samgönguáætlun. Litlu fé varið til flugvallaframkvæmda þrátt fyrir brýna nauðsyn. Og þá þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ruv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina og verðið sæl.